E manúiccúare zodi aññí zodi ebbar lot fai, e manúiccúare zodi aññí zodi ebbar honikka má lot fai, jazbe ki hoiyúm yián añár dile zane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorá theliyar sairé komon no goríba, bídiyo ba furustar sairé komon goríbolla cesta goríba. Onorá beggúne hoi faró, añárar uggwá Bangladeshi fulic sar, toi yó giyé hodin añárar Rohingyalla bídiyo banaiyóre beca beci viral óiye de dahá za. Aijja aññí e bídiyor mazé ekkán yó uggwar voice fúnaiyum, ze voice gán niki onottú fúnile heart touching goríbo. Toi onorá bídiyo last foijjonto saibálla cesta goró, añára beggúne sai mili zuli ibar voice gán saibálla cesta gorí. Tóile añára voice gán sai. Mane aññí kiyólla Rohingya ókkolore eto foriman bálobaci, mane eto foriman support gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Toh añáre bout kiyó bibinno dóronor comment ot, Facebook page ot ba TikTok account ot manúic bibinno dóronor comment goré ze, mane aññí kiyólla Rohingya ókkolore eto foriman bálobaci, mane eto foriman support gorí, ei eri. Egin loiyóne manúic bibinno dóronor añáre hotá hoó de Rohingya ókkol loiyóne eto kiyólla ítara deittaró ba eto foriman bálobaco, kiyólla bálobaco. Egin añáre bibinno dóronor manúic zainto saá, bibinno dóronor comment goré. Toh bái, ekkán cúza hotá óilde bái, zati hísabe aññí ze cúdu Rohingyare bálobaci éilla no. Aijja zodi ítarar zagat onno honó zati táikto, íba ók onno ze honó zati, tóile aññí, añárar decót zodi éilla bábe córonarti óiyene táikto, mane añárar decót éilla gorí ítara onno decóttu nijjatito óiyene añárar decót ikkine asróy loito aiccé, éilla zodi óito, éilla osahái manúic zodi deiktam, tóile aññí ze honó manúicore ki deit faittam, nize zeddúr asé, zeddúr cámotto asé, aññí hoito olfo betonor sakri gorí, thík asé, kintu añár zeddúr cámotto asé, górot di nize soli, ar zeddúr cámotto asé, eddúr diye niki aññí manúicore sáhajjo gorí. Toh bolte añár hoito sáhajjo egin cúru óittaré, kintu egin aññí asóle monottú no gorí. Tarforó mone goró kemrar bairó zaiyóne añára kintu bout zon añárar zará bestmet asé, añára zará ekkuare haz ham gorí, añára kintu zaiyóne kemrar bairó zaiyóne kintu bout dóronor sáhajjo gorí, zegin añára bek kissú kemrar maddóme tuli no dóri. Cúru cúru kissú haz ham, ei zinis gin añára kemrar maddóme cúdu matro tuli dóri. Ar e hotá óilde ki Rohingyare deit fari ba Rohingya ókkolore bálobaci eto foriman sneho gorí, egin óilde bái, fottekta manúicore ki, fottekta manúicore bálobacon dorhar. Aijja añára zodi ítarar zagat táiktam, añára zodi onno ekkán zagat zaitam, añára kintu eddúr ikkine bálobaca óile añárar mon ín kintu bout boro óito. Toh étella aññí de cúdu Rohingya ókkolore bálobaci, Rohingya ókkolore giya gorí, íba cúdu Rohingyar lai de no. Íba ítarar zagat zodi aijja onno ze honó uggwá zati táikto, aññí ítararó ekí foriman bálobactam, ekí foriman somman goittam. Sobar age toh añára bekar age óilde añára manúic, ar ditiyoto óilde ítara añárar musolman, ítara beggín. Toh añára musolman ekzon arekzonor bái bái, e ze eçé táhok na keno, añárar decót táhok ba añárar decór baire táhok, toh añára fottekta manúic ekzon arekzonore bálobaccúm, iye nai. Ei eri de añára ekzon arekzonore forjapto foriman bálobaccúm. Ar añára zehetu zodi one ekzon manúic óine ekzon manúicor foti manúicor hocto dehíyene zodi onor mon ikkini foriman háraf no ó, onottú zodi monot ikkini foriman doya maya no ó, tóile toh one manúic no, one cíkkagoto joggota diyene, one paribarik joggota, paribarik cíkka diyene, ekzon manúic hísabe one ki cíkilen? Kissú no, ei cíkka bek bifol óibo. Zodi uggwá manúicor hocto dehíyene, one zodi manúic ginor foti ikkini sohonubuti no dehá, ikkini foriman onor monot bálobaca no zormai. Toh añára manúic hísabe añárar manúicor dorhar óilde íba ze zati ók, ze dórmor ók, añára ekzon arekzonore zeddúr foriman fari eddúr foriman bálobaccúm, sáhajjo goijjúm, sohozugita goijjúm. Sohozugita de cúdu thiañ foicá táile sohozugita goron zaille no. Manúic bout bábe bálobacittare, bout bábe thiañ foicá sára manúic manúicor hotábatta diyene, ikkini uccáhito goriyene sohozugita goron za. Toh añára ehón ítara ze hísabe asé, ze obostát asé, añára ítarar loge haz ham gorí, ítarar loge así bidai añára dehír hoto hocto manúic zibon zapon goré. Aijja ítara bek kissúttun boncito bidai, aijja ítara ei añárar decót aiyéne bibinno bábe bout hocto gorí, ekkán berar górot, ekkán telfal diyéne górot, one aññí honódino táiktam no eisob zagat. Toi aijja ítara kissú goríbar nái bidai, eisob zagat táker, ítarar eçé biddut nái, kissú nái. Tarforó zeéne fare, ene zoto hocto gorí fare, eto hocto gorí ene ítara nizor monoré buz diyéne ei decót fori asé ze ontoto fokke ítara zeén ikkini foriman bálo táke, susto táke, añára edikké dristi akorcon goijjúm. Ei hotágani aññí last baror moton hoitam saidé ze añárar ekzon manúic hísabe añárar bekar age forisoy óilde manúic, honó zat, fat, dórmo, eginor honó birodita gorí laf nái. Ítara añárar decót zotodin asé, niccoi ekdin zaibó, Allah taala saile ítara, ítarar dec iyan sádin óibo, ítara, ítarar bek kissú odikar faibo, edin ítara beggíne zaibo goi. Cúdu añárar ei bálobaca, añárar ei zegín asé, añárar ei ziníc gín ítarar monot lagibo, añára ítarar hoddúr foriman sáhajjo goijjí, iyan ítarar monot lagibo. Ítarar dec sádin óile Allar rohomot ítara zaibo goi. honó somosya nái. Toóu añára beggúne manúic manúicor hísabe ham óile añára ítarare bálobaccúm, zeddúr fari eddúr sohozugita goijjúm, ítarare uccáhito goijjúm. Allah hafez, assalamu alaikum. Onorá de voice fúinno, voice or mazé ziín niki hoiyé, íin dase fúnile heart touching goré. Añár nizottú de heart touching goijjé. Te añár torfóttun hoó zade, e manúiccúare zudi aññí zudi ebbar lot fai, e manúiccúare zudi aññí zudi ebbar honikka má lot fai. Jazbe hoóite sai íbare añár dilottú, ó bái tui enkén bála. Sajidul Arfat sir, onoré añár torfóttun salute. Onoré beca beci cúkuriya añár torfóttun. Te añár torfóttun arekkán request, añár friend followers zun niki asó, onoré añár torfóttun request, aññí eggúa ID re uottú mention gorí di, onorá zaiyóre beggúne eggúare support gorí fán asó, ar video bála laile onorá video share mari ar zone saibálla cúzuk gorí do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.